¿Cómo están? Hola, yo voy a grabar este video que es, ¿cómo se llama? Que es de la flauta dulce, así que voy a empezar. La primera canción es el sonido del silencio, que empieza así. Como lo escucharon, ahora voy a contar el algodón, que es otra más rápida. Inténtenlo ustedes. Vean cómo lo veo, así que chaucito, nos vemos en la próxima.